Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buhannya nih, ulun ada di jalan tadi tuh lewat muka sini, Banjar Indah pang ngarannya, buhannya lah. Pas ini di muka Grand Residence Green. Nah, di sini ulun handak membawa pian maam es krim Hanayo. Nah, ada apa aja di sini buhannya? Di sini ada mie gacoan buhannya. Yang model-model mie gacoan tuh banyak menunya. Nah, makanya ulun handak bawa pian sini, selain ada es krimnya, di sini jua macam-macam menunya adalah. Jadi ulun handak bawa pian di sini, umpati tarus video ulun lah. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Kita lagi di Hanayo Ice Cream and Smoothing. Umpati tarus video ulun, kita menyebarang. Ini kebujuran tadi bakas hujan lah. Nah, ke sana ke muka Banjar Indah. Kalau di sini tambusnya banyak jalurnya. Nah, ini kita ke sini. Sebenarnya banyak di sini menunya mungkin buhannya. Nah lah, jadi kita masuk Cafe Bistro 100% halal buhannya lah. Ini kan kita takuni bukanya jam berapa sampai jam berapa. Berarti kita masuk dulu. Assalamualaikum. Nah, dalamnya kayak ini. Nah, ini bayarnya pakai QRIS, QRIS, QRIS bisa banar lah. Nah, tempatnya nyaman banar. Ada matcha, mango Yakult, ih keren. Ini harganya buhannya lah dari 15K ada, yang 12 ada. Leci Yakult. Nah. Cakep. Yang anunya aja lah ya. Bobanya bikin sendiri kayaknya. Wih. Biskuitnya tuh manis kah? Enggak. Enggak ya, tawar ya? Iya. Wais, cakep. Seger nih mana, segernya pakai banar nih. Dengan ko siapa ulun? Saya Ko David. David. Nah, sekarang kita ada di Hanayo. Hanayo ini alamatnya di mana, Ko? Hanayo alamatnya di Jalan Banjar Indah Permai, Komplek Grand Residence nomor 4 di pinggir jalan raya Banjar Indahnya. Kira-kira kalau dari depan masuk nih, apa, Banjar Indah sampai ke sini kira-kira berapa menit ya? 10 sampai menit bisa sampai lah. Kisaran 10 menit sampai. 10 menit ya? Sampai ya? Ya. Dekat berarti. Iya. Untuk Hanayo sendiri itu jualan apa sih, Ko? Banyak orang yang pengen tahu nih. Hanayo kita khusus di es krim soft. Es krim soft ya. Es krim soft, kemudian harga pun untuk es krim kita dari harga 15 sampai 18 ribu. Murah ya. Nah, untuk ini apa sih namanya? Untuk makanannya, Hanayo menyediakan untuk mie gocuan. Mie gacuan. Mie gocuan. Oh, gocuan, gocuan. Gocuan. Oh, gocuan. Punya artinya tuh gocuan tuh. Go artinya maju. Maju. Cuan, cuan, untung. Keren nih. Cakep namanya nih. Mie gocuan kita berkisar dari harga 10 sampai 15 ribu. Wah, ini buat anak sekolah cakep kayaknya ya, bisa ya? Bisa. Nanti untuk bukanya sendiri, Koh, Koh David, itu dari jam berapa sampai jam berapa? Buka kita kalau hari biasa dari jam 10 sampai dengan jam 9 malam. Jam 9 malam. Itu hari biasa tuh. Kalau ada hari yang nggak biasa ya? Kita libur di hari Kamis. Oh, hari Kamis libur. Ya. Berarti sampai malam Jumat dia tutup ya? Ya, berarti ya? Malam Jumat tutup. Pokoknya Kamis sampai Kamis malam itu tutup. Selain mie gocuan, kita juga ada paket rice bowl, paket hemat rice bowl. Hemat rice bowl. Rice bowl kita ada ayam asam manis, lada hitam, ayam geprek. Kayaknya enak semua tuh. Itu di harga 20 ribuan. 20 ribuan juga ya. Nah, nanti kita lihat lah kayak apa penampakannya. Bisa kan? Bisa. Bisa. Nanti kita lihat penampakannya aja. Ya. Oke. Ini sejak kapan nih dibuka? Untuk Kafe Rembulannya sudah jalan 4 bulan mungkin. Untuk Kafe Rembulannya ya. Tapi kalau untuk Hanayo es krimnya baru jalan sekitar 1 mingguan. Ini dengan di tempat yang sama kah maksudnya, Koh? Di tempat yang sama. Oh, di tempat yang sama ya. Iya, di tempat sama. Rembulan tadi ya. Nah, untuk di Kafe Rembulan tadi ulun lihat di depan itu banyak menunya. Banyak. Nah, tadi yang disebutin di sini tadi untuk yang Hanayo aja ya. Itu untuk itu menu Kafe Rembulan untuk rice bowl. Oh, untuk rice bowl. Kalau Hanayo itu es krim. Es krim dan mie gocuan itu. Mie gocuan. Oke, Koh, untuk orang yang pertama kali ke sini nih, kayaknya dia harus pesan apa nih? Kalau untuk es krimnya apa, untuk anunya apa tuh? Dia kira-kira nih. Di sini es krimnya itu yang rame itu yang ini, Pak. Matcha marshmallow. Matcha marshmallow. Mango Yakult. Mango smash, lychee Yakult, Yakult twist, es mango. Wah. Ada lima menu yang best seller. Best seller ya. Kalau untuk mie gocuan tadi? Mie gocuan terdiri ada mie gurih sama mie manis. Nah, itu ya. Ya, kalau mie gurih itu agak asin. Mie manis itu ke manis pakai kecap. Oh, pakai kecap. Nah, jadi kalau buat pian hanyar datang ke sini, pian bisa coba beberapa menu es krim tadi sama mie gocuan tadi, Koh, ya. Oke, siap. Koh, terima kasih atas waktunya. Minta maaf ulun mahaur pian lah. Iya. Pas pian lagi sibuk-sibuknya. Semoga Hanayo ke depannya lebih ramai lagi pengunjungnya, pembelinya, dan pelanggannya. Maju terus. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Sehat dan sukses selalu. Amin. Selamat siang. Selamat siang. Nah, buhannya, ulun sudah ada di meja lah. Sudah ada di meja lawan menu-menu yang ada di sini. Ini rice bowl katsu yang nasi goreng. Ini mie gacoan, gocuan, gocuan, gocuan. Nah, ini agak hitam sedikit karena dia agak manis. Kalau yang ini gurih. Gurih. Jadi kita makan yang manis dulu lah. Pakai sumpit bisa. Nih kalau pian ketuju, kalau ulun kayaknya lagi malas, pakai ini aja. Tapi bisa deh kita coba. Nah, ganti. Nah, kita ganti. Kita ganti inilah. Nah, ini lebih mantap. Kita makan mie gocuan yang manis ya. Yang spesial buhannya lah. Bismillahirrahmanirrahim. Dia pakai mie, mie apa namanya ya ini? Mie yang kecil-kecil ini apa buhannya? Lain, lain. Warna dan rasanya nih kayak apa ya lah? Kada pernah kayaknya. Jadi ulun kada membandingkan rasanya karena ini baru ulun pertama kali ulun makan gini. Buat buhan pian nang suah makan mie gacoan, cobai mie gocuan lah. Ini ada apa nih? Nugget. Ah, penonton ini lambat jawabannya. Nugget ayam ya. Nuggetnya. Kayaknya merek terkenal nih. Dijamin. Minya nyaman buhannya. Bujuran lah. Ulun ini lain anak Genget, tapi bisa aja merasakan mie yang nyaman lawan kada tuh. Sosis. Bentar lah. Lagi-lagi sosisnya lain sosis murahan lain. Ini ada bejualan tuh sosisnya, asal ada sosis aja, tapi sosis yang biasa. Kalau ini oke. Jangan kada ingat pian datangi ke Hanayo, Komplek Banjar Indah. Lah. Jangan lupa like, share, komen, subscribe Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Kita makan mie gocuan. Oke. Untuk yang manis, rekomendasi kita coba yang ke asin pulang lah. Nah, buhannya, tadi yang kita yang manis lah, habis itu kita cobai gocuannya yang gurih, gurih asin. Kita cobalah, isiannya sama, ada sosis, ada nugget, ada pangsit. Ntar pangsitnya nih kayaknya ada isinya. Nah, kita makan dulu. Ini ada ayam cincang di sini lah, di atasnya. Ini kita kada diapa-apai buhan lah. Kada kecap, kada apa-apa. Karena kita harus yang original. Kayaknya Banjar banar kayaknya yang gurih ini. Karena ulun ketuju gurih lah banar. Kalau yang manis ini nyaman, tapi kalau yang ini karena ulun ketuju gurih, rekomendasinya ini. Ada rasa kayak apa ya lah? Nyaman pokoknya. Ada kayak rasa kayak kita hanyar lagi jatuh cinta nah, rasaku padamu kaytu nah. Kita cobai pangsitnya lah. Pangsitnya ini ada isinya buhannya. Isinya. Apa isinya? Isiku, isinya ini yang dalam hati ulun. Oh, mulai ayam. Mak, wajah apa, Mak? Nyaman banar. Pangsitnya juara. Jos. Wah, nyaman banar buhannya nah. Kameramen ngiler buhannya. Pangsitnya nyaman banar. Nah. Nilai plus lah. Mie-nya dia memang agak kering buhannya lah. Mie-nya memang kering. Karena memang kayak gitu. Kalau pian handak minta pedas, pian minta aja. Minta level 2, 3, 4, sampai 5. Cuman kada berani. Banjar banar. Gurih. Gurih. Habis itu apa lagi ya lah? Ah, nyaman dah. Rice bowl nasi goreng yang chicken katsu, dia pakai telur mata sapi. Sini kita ada startnya mulai harga 20 sampai 25. Kan ada daftar harganya lah. Kita coba ini. Jadi kita jangan makan habis dulu. Kan kita habisi di belakang layar ya lo. Banjar banar. Batarus video ulun, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Nah, buhannya, ini yang menu ketiga, yaitu rice bowl nasi goreng chicken katsu. Nih, ayamnya ganal banar. Nah, penuh ayam aja isinya, tambah telur lagi, mata sapi. Ini kayaknya sebiji deh. Sebiji. Sebijian buhannya ai. Plus di sini ada timun, potongan timun biar lebih seger. Ah, kita cobalah. Umpati tarus, jangan di-skip. Kena pian kada tahu rasanya. Kita rasai ayamnya dulu. Bismillah. Dangar pian kriuk-kriuknya. Mantap. Rasanya balance. Asam apa nih? Saus. Pian pokoknya bila sudah makan katsu tahu tuh rasanya. Nasi goreng banar lah. Rice bowl. Ada nasi goreng, ada nasi putih, ada kwetiau. Umpati tidur. Ini ada apa nih? Nah. Ini ada potongan-potongan ayam, ada wortelnya. Macam-macam buhannya, ada nasi goreng. Nah, bismillah. Wow. Nasi goreng Hongkong buhannya. Percaya aja. Nah. Isinya banyak. Kanyang pian. Memang Hanayo bikin mantap memang. Rice bowl tapi nasi goreng. Beda daripada yang lain lah. Biasanya orang rice bowl nasinya putih semua. Nasi goreng. Katsu. Habis ini kita cobai yang kwetiau buhannya lah. Nah, habis itu next ini. Berarti tarus video ulun. Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Nah, buhannya. Ini yang keempat. Ini kwetiau bowl. Ini kwetiau asam manis nih. Ada telur, ada irisan timunnya dua, sama ayam asam manis lah. Ini kwetiau buhannya lah. Nah, wih cantiknya. Lah kita cobai lah. Bismillah. Kita coba nih. Asam manisnya ini bujur-bujur berasa buhannya nah. Ayamnya lembut. Kada karas jar urang tuh. Satu-satunya yang ulun tahu di Banjar ada kwetiau tapi dibikin kayak ini. Ya kayak batu rice bowl jar urang lah, tapi ini kwetiau bowl. Asam manis. Kwetiaunya nih kenyal. Ada yang lembek, ada yang karas, kenyal tuh. Bahasa Banjarnya sintal buhannya. Nah, buhannya. Ini ada irisan-irisan ayam jua. Selain ini. Lumayan nih buhannya, rasanya agak pedes-pedes, pedes lada. Kita gas buhannya, kita gas, kita gas. Kwetiaunya mantap nah. Rekomendasi nah lah. Pian ketuju kwetiau, ke Hanayo pesannya kwetiau ya. Lada sapi, lada sapi, ayam lah, lada hitam. Ini kalau nya pakai lada sapi ayam kayaknya mantap banar dah. Sapi. Iya lah. Ini sapi kan ayam lo. Chicken. Banyak buhannya jua mana. Umpati tarus video ulun lah. Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar edisi makan-makan. Nah, buhannya kita cobailah flat kopi Nescafe plus es krim. Bismillah. Ini cuci mulut buhannya lah. Wuh. Wah. Aduh. Wah. Ah. Kopinya tesnya buhannya, astaga. Bah. The real coffee. Cocok kayak ini limited edition. Rasanya bujur-bujur limited ini. Ini harus ke sini pian harus bertakun. Weh, buhannya toh. Siapa, Padil kah, siapa ngarannya tadi? Iqbal, bikinkan yang coffee float Nescafe plus es krim toh. Hanyar ada karena di menunya belum ada nih. Dah, hati-hati. Kopinya juara. Kita coba aduk lah. Kita coba aduk. Magin rasanya magin kayak apa. Sampai kada kawa diaduk lagi saking padatnya. Mau ngomong nih yang berjualan kalau segini banyaknya 25.000 kada rugi lah ya. Nyaman banar. Satu isinya banyak banar. Esnya kada tapi banyak buhannya, esnya kada banyak. Beuh. Juara. Bujuran. 9 buhannya nilainya. Ratingnya 9 minuman ini. Hah? Pokoknya bila Banjarmasin memberi nilai itu sampai ranking tuh nomor 9 sudah nilainya. Kada kawa dilawan lagi sudah. Pecinta kopi wajib mencoba inilah. Buhan pian sebagai penonton setia Banjarmasin Channel lo, yang ketuju ngopi, datangi ke Hanayo yang ada di Banjar Indah lah. Pas di Kafe Rembulan lah. Kafe Rembulan nang tahu yang itu sudah kapan kalau Kafe Rembulan tuh? Sekitar 4 bulanan. Nah, sudah sekitar 4 bulanan, ditambah lagi ada yang baru nih, es krim Hanayo. Nah, di situ tempatnya buhannya lah. Nyaman banar. Edan. Ini 35 sampai 40 dibayar orang kalau kayak ini. Luar biasa. The best nih Mas Iqbal nih. Mas Iqbal lagi sendiri buhannya lah. Belum ada pasangannya. Tapi kalau di luar kada tahu ulun. Syuting lah Mas Iqbal. No. Oke buhannya lah, rekomendasi minumannya ini selain es krim yang tadi di depan, sekarang ini ada kopinya tadi, coffee float Nescafe plus es krim atasnya lah. Nah itu aja, tarus video lah Banjarmasin Channel, channel orang Banjar. Hari ini kita ada di Hanayo di Banjar Indah. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyaman banar. Buhan ini ngocok di ujung-ujung sini ya apalah. Aduh, buhannya ini lah. Bukan. Bikin apa pian tuh, Mas? Kopi. Kopi. Oh, Varian kopinya. Varian kopi. Oh, ada varian kopi di sini lah. Ada, tapi belum. Ngaran pian siapa nih yang ini? Yang mula? Siapa? Iqbal. Kalau yang sana berapa siapa? Iki. Oh, ada Iki, ada Iqbal. Kalau mbak yang di belakang tadi siapa ngarannya? Lala. Oh, Sarah. Sudah kawin juga belum? Belum juga. Nah, buhannya. Jomblo semua di sini buhannya.